langngan Puang Matua, malemu patangngaranta langngan kaluang bate, tontongmo pakaboro'na, maikomi tapada-pada misa' gamara, tabi'i Puangna. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Dennopa na pa'kamaseanna Puang Matua Ambe', pa'kaboro'na Puangta Yesu Karistu, sia kamatotoranna Puang Penaa Masallo' tontong urrondongkomi sola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Nalambi'mo allo maelo, nadete'mo kulla' mapia dadi. Te allo ditanda balo' kulla' ditoding rongko'. Naponnoi karongkosan nalempanni kamauparan. Belanna la dipasundunmo alukna papa dirassa sangka'na lentong ganna' bilanganna, ullendui papassakke lan te allo maelo. Iamoto misikorok londong mintu' to marapu tallang tama te inan dipamaindan. Umpamisa' pa'inammi passambayangammi kumua dennopa. Na iate pemala'bu sarungngu tapogau' massola nasang, la natarima marampa' Puang to kumombongna dao masanggana to paonganan. Na Puang tontong bang umpopauran-uranni tama tondon to batangmi kamasokanan kamanamanan, la'biraka dalle ma'banan tu tontong mitayang rannu lu dio mai Puang to tumampami. Anna torroan balo' inde kuria sumanga' anna unnisung panikuan pole inde polean paraya. Maikomi siulu' massola nasang tatukku sangattu takui tu mintu'na lindo malingta. Belanna kita te inang bati' to maliluki', pembudaki' lan lu sulapa' katuoanta, tatengkai kalo' parentana Puang to kumombongta. O Puang sumpu mamase, kupenassanni tu mintu'na kasalanku, belanna sipatu papakkanni tu gau' kadakeku, ondong pole'pi belanna mangkana' untunaikomi tu sumpu mamase lako kaleku. Kukagi'gi' tu mintu'na kasalanku, nakudandi sisola pa'tunduammi, la umpemoleo gau'ku, sia tae'mo kulontengkai parentami. O Puang, kamaseina' te to kasalan. Ungkamaseiki', umpagarri' tu kasalanta, sia unnanta'ki' mentama katuoan tontong sae lakona. Amin. Tamassambayang. Sia liu kaboro'. Tu Puang lumbang petiro aluk, tukku pemanta bisara. Kamumo tu tontong kitingara tuka' tang toreki manta lu langngan lan mintu' allo katuoangki. Mangka umpasisuka' bongi na allo, umpasikararoan tanda masiang na malillin kipoallo kipobongi. Kamumo tu mangka umpatungara padang umballa' rante kalua' kinii lolang undaka' katuoan. Kamumo tu umpalumbang langi' umpasumongko to palullungan, tu mangka untampa uma ma'kambuno lumu', unggaraga panompok doke-dokean, tu tiballa' lan te lili'na tondok, tu nanai lobo' pare tallu bulinna kipokande silasa lan te kuli'na padang kalua'. Kamumo tu mangka umpakalolo tetean tampo, unnete pananda uai, tu nanai bale untale kalena kande mammi'na torro tolino. Ondong pole'pi kitanda bilangi kumua, kamumo tu mangka umpasikorok londong mintu' to marapu tallang unggaraga tengko situru' untampa batakan siolanan. Umpokada-kada misa' bisara malepong bingka' lan te lili'na tampo. Anna bendan matoto'mo pole inde tongkonan ungkallo langi'. Anna te'dang batu lappa'mo inde lando longa untongloi tondok. La nanai unggaraga tengko situru' la ungkombong kada balo', kada malepong bingka bisara misa bunganna. La napeloloi to ma'rapu tallang ke denni sisala tindo. La naisungi to ma'kaponan ao' ke denni silenda-lenda pangngimpi. Anna ditambai pa'minnakan na nadindanan pa'kalukuan. Anna kamu Puang Matua la tontong mepatudu lalan. Kada madatunmi la kiposulo marorrongan lan mintu' tengka ke'de'ki. Iamoto Puang tang tontong, la tontongkan umbungka' sura' madatunmi, umbillang bisara makaraengmi. Dennopa anna iatu kada masero pindanmi, la tontong titanan balo' lan penaangki, anna manda' kiallonni mamma', mananna' kitula denni matindo lan mintu' allo katuoanki. Iamote tu pangandona tau mati kusorong mati kalemi. Umpotete Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Amin. Taperangi tu kadanna Puang Matua. Dio kakinaan na dibangun tu misa' banua, sia tete dio tangnga' melo na dipabantang. Tete dio kaipasanan na diponnoi tu mai bilikna ianan keangga sia maballo sanda rupanna. Iato kinaa matoto' sia iatu to unnampui kaipasanan umpasombo kamawatangan. Belanna sipatuko la parari situang pa'timbangan, sia iatu kapataloan napa'den kabudanna to ma'bisara. Iato baga tae' nalambi'i tu kakinaan, tae' natiku'bi tu pudukna lan to babangan. Demikianlah sabda Tuhan. Puang Matua sola nasang. Iamote tu kareba kaparannuan lu dio mai Yesu Karistu natonnoranni Santo Mateus. Pa'pudian lako Puang Yesu. Iamoto minda-minda urrangi te mintu' kadangku, naturu'i, iamo dipasusi misa' to kinaa tu umpabendan banuanna dao batu lappa'. Saemi urrangkamban nasaba' tu uai, sia ma'paliu bara' umpamumbukki, sia untu'bai tu banua, apa tae' naro'po', belanna umpoparandangan batu lappa'. Sia minda-minda urrangi te mintu' kadangku, apa tae' naturu'i, iamo dipasusi misa' to baga tu umpabendan banuanna dao to' bungin. Saemi urrangkamban nasaba' tu uai, sia angin bara' mapamumbuk, anna tu'bai tu banua, ro'pokmi naumbassan male. Pakalan, ia tonna upu'mo Yesu umpokadai tu mintu'na kada iato, lendu'mi tirambanna tu to buda diona pangadaranna. Belanna susi misa' to paa unnada'i tu tau, senga' bangngia na iatu mai pandita sura'na. Susimoto tu kadanna Puang Matua. Pa'pudian lako Puang Yesu. Tomatuangku sia sangsiulurangku sola nasang lan sanga pa'kaboro'na Puang Matua. Iake male nampassakke tongkonan, tongku ma'tugas da nonongan 8 taunna, kupassakke 68 tongkonan, nadaran tepo 10, tento diona tongkonan layuk da Kesu' kipassakke sola Pastor Nathan na Pastor Palen allo inina. Inang kupadolo lamban tama la tangngana mintu' tu tau rampo tiumba tama inan pangurande-randean tu diona gai'na fungsi tu tongkonan. Jadi domai tongkonan iate tongkonan Tanete tongkonanna Puang Toratu sola Lai Sesa. Sae lako kamu bati'na tu sirampun lan te inan dipamaindan. Tonna allo Minggu napokada wakil keluarga nakua, iate bati'na Puang Toratu sola Lai Sesa madarang sa'pe. Moiraka na madarang sa'pe ke maluna-luna seuta mikalette mintu'na nasang to pakamasena Puang to kumombong. Belanna miosa inanni mikassai te tongkonan iate belanna la mupemuelo kamu massola nasang. Ma'penduanna, lambang persatuan dan kesatuan keluarga. Iate tongkonan umpamisa painanni kamu to marapu tallang. Migaragaimi polena, dadimi natiro mata duanta, susi tu apa mianga' kamu to ma'rapu. Tonna digaragai te tongkonan ia, iamoto na den kada nene' nannanti kita bati'na. Ullendui pa'giukan tu disorongan pemali pa'pai kararo. Laku te mandapi-dapi bang te belanna den laku ni male dau. Saka ianna kalando duka tang diaki dau. Pemali pa'pai kararo. Battuananna Puang Matua, den tu la dibuda nabenni Puang Matua, iamoto na dipebuda-budai lako pa'giukan sandalle nabenni Puang Matua, tu ada den tu la. Iamoto pangimbona nene' to dolona, tu dadi domai te tongkonan urraru kita tongkonan iate. Ianna dibai pa'biukan aku ya aku siap sambayangku na tae' tongan apa nabenku Puang Matua. Tae' namelo to ke dikua tadu kasseki. Kassek bosi. Napesang kassek bosi belanna tonna dolona ke buda duku' nabenku mi tau tangi. Tae' bang mibeni sangbanuanni, ianna bang mi bosi, minenna pangkande muyasu di benno kamungkande. Kassek bosi. Tae' namelo pisang kassek bosi. Ia masena te siulu'ku, belanna Puang ia tontong benni dadi. Mapenduanna. Pemali umpapai kararo. Pemali nasisorongi bane. Ia bisa umpapai kararo itu pemali ke dibagi rata dibagi. Pemali nasisorongi bane bakonanna. Ke denni te mai tongkonanta digaragai, tontong ke unnala katangan situru' pa'belanta maka masorokanna penaanta. Belanna iami noka urokkoe te diona pa'liu, to dolomi nakuai nanoka dikatiliong bati'ku. Situru', ia tonna kali dolona tontong bangka situru', ia tinde soal yoi nang noka abang situru'. Eta biasa kasus siwari roda, biasa do, den duka nayong. Iamo to silumu suro nasang, buda bangki te piada na darki. Kene tongkonan. Ke kamu te mai to mangura male layu padang mambela di situna-tuna kumua pare tongkonan nakua, do tampo ma'kale tongkonan tanete, tongkonanna Puang Toratu sola mai sesa, na boi nang mello sitingoan gereja, simayola pekna gereja. Imi sumurruk tamarampanang kapa umpakulea passulean allo, mipeloloi tongkonanmi minain ma'dokko. Siporannu. Dina umpamatasakki tu rampanang kapa na pananta. Tento ke denni te mai rapu supek, batu male sau nakua to mangura. Tapeloloi tongkonanta tanai tongkon. Madalle ko mito, mitorro do tongkonan, la mibukka ri ba'bana tongkonan narampo te mai mintu' rapu nakamaliki. Napasundunni pole Puang Matua tu diona pangurande-randeammi allo totemo, ullendui kadanna tu tarangi la mesura madatunna kumua tete dio kakinaanna dibangun tu misa banua. Sia te pamisa'mi pole pa'inammi migaragai te tongkonan iate moira kami madarang sape. Tento. Lampa basangi nyirinina dipokada kumua minda-minda umperangi te mintu' kadangku naturu'i, iamo dipasusi misa to kinaa tu umpabendan banuanna dao batu lappa. Apara batu lappa'na tongkonan tae' senga'na tae' laenna kami saran tu lu dio mai Puang Matua, napori kasanginaan. Na tangnge. Maka tampakan. Maimo kene suru masoa nasa. Tapamisa passambayangan tapangandota langngan tangngana langi'. Dennopa na kamu to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao' lan te tongkonan tanete iate. La napopa'uran-uran Puang to kumombongmi tama la tangngami masoa nasang kamasokanan kamana-manan. La'biraka dalle ma'banan. Amin. Totemo la mentamaki upacara pemberkatan tongkonan. Dengan rombongan pastor yang akan memberkati tongkonan. Bapak Riri, Kak Victor. Bapak Lexi, Bapak, untuk bersama-sama dengan pastor. Maikomi tapadani passakkena Puang Matua te tongkonan iate. Ini saja. Ta massambayang. Puang Ambe' sumpu mamase sia liu kaboro'. Oto'na kasalamaran sia kalimbuang bobana mintu' passakke. Kipudikomi sia kipakala'bi'komi, o Puang, belanna Kamumo to pandena mintu' pande, tu mangka umbangun mintu' madandan maritik, tu umbangun pa'rapuan torro tolino ullendu'i Adam sola Hawa, na sitarru'na lallu simisa'-misa' pa'rapuan. Tento Kamu mangka umpasikala' pa'inanna inde to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao'. Randukna rencanana unggaragai te tongkonan iate sae lako landa' sae lako allo totemo mangka mana'pamo natiro mata duan. Iamoto tae' senga'na, tae' laenna kipellindoi sangadinna Kamu mannari, o Puang. Iamoto kimassambayang mati' kalemi to kumua, passakkemi te tongkonan Tanete iate, bati'na Puang Toratu sola Lai' Sesa, sola mintu' to ma'rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Dennopa napoupa', paraya napoparaya, natontong unnangkaran kada situru' bisara misabunganna. Tontong sangkutu banne unnisung sangboki amboran. Tontong sipalisunna pala' sipase'ponna kalepak. Tang sipairisan angin, tang sipasimboan darinding mintu' massola nasang. Anna salangngan-langnganna mendaun sugi' dio batang ri kalena. Anna sakendek-kendekna menta'bianan dio tondon to batangna kamasokanan kamanamanan. La'biraka dalle ma'banan tontong la natayang rannu lu dio mai Puang Matua lako te mai to ma'rapu. Dennopa napa'kamaseanna Puang Matua Ambe', pangrondongna Puangta Yesu Karistu, sia kamatotoranna Puang Penaa Masallo' tontong tonang lan te ongan lan te tongkonan iate, la'biraka lan alla tangngana inde mintu' to ma'rapu tallang, randuk totemo sia tontong sae lakona. Amin. Puang to palullungangki, passakkemi tulak sombana te tongkonan iate. Dennopa anna matoto' untulakki tu diona longa situlu matoto'na kayu siulu' makassa'na tulak somba, belanna Karistu Puangki. Amin. O Puang to palullungangki, passakkemi eranna te tongkonan iate. Dennopa na mintu' tu tau langngan te tongkonan iate tang la tilende lentekna, belanna Karistu Puangki. Amin. O Puang to palullungangki, passakkemi ba'bana te tongkonan iate. Dennopa na mintu' tu tau tama te tongkonan iate tang la titumbuk ulunna, belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa namintu' tu tau langngan te tongkonan iate, la umparampoangkan tua ma'banan sia la sule umpokinallo kamabalelean, belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa nasali' iate tang la naissungi to ma'tangnga' apa barang-barangan, tang la natonangi doi' lako to ma'tangga'. Anna porapa'i torro to ma'rapu tallang, anna pomatanai torro to ma'kaponan ao', belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa anna dao sumbung inan kamammaran sipakaborosan, la'biraka pa'inan mulawan, la lako padanna ma'rupa tau inde to ma'rapu tallang, la'biraka nalangngan olona to kumombongna. Dennopa namintu' tu tau mamma' lan te inan iate, la mammi' mamma'na sia melo tindona, belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa bu'tu karongkosan kamana-manan, la'biraka dalle ma'banan tontong la nabongsoran Puang Matua tama la tangngana inde to ma'rapu tallang, belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa anna dao batu titanan tallu tirindu ladikan iate. Tontong sakka' sadia tu la dikandena saliru'na, sia tontong siumpu issinna. Tu la napomasakke kuli' inde to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao' lan te tongkonan Tanete, tongkonanna Puang Ratu sola Le' Sesa, belanna Karistu Puangki. Amin. Kembali ke depan rumah. Sikambelami ta'pan kila'. Patoyangmi dio mai lila mataranna wai saba', kamasagarasanna angin bara' sia kamasarusanna api ma'lana-lana. Patoyangmi dio mai ba'ta'na padang sia pamambelami rassakna tangnga rante. Pamatoto'mi kuasammi, o Puang, nabenda situru' matoto'na kayu siulu' makassa'na patongkon, belanna Karistu Puangki. Amin. Sia melo tindona belanna Karistu Puangki. Amin. tanda nipassakkena Puang Matua te alang di Bandorara, a'pa' bilanganna. Ta massambayang. Puang Ambe' to kumombongki dao tangngana langi', tu Puang mangka ungkombong langi' sola lino sia mintu' issinna. La'biraka tu mangka untampa torro tolino, nabenni kapaissanan. Iamoto Puang kami panampa mala'bi'mi sola pare tallu bulinna ma'kada to kumua, tonna manda' palan baka disura' takke buku nene'na pare tallu bulinna. Bintimpa ia lan tumba lan dianggilo to dolo kaponganna ke'te' tallu etengna nama'kada nakua, mapussang na aku lan baka disura' makamu na aku lan tumba lan dianggilo. Ma'kadami tu Puang nakua, kusanga melomo inanmu lan baka disura', kusanga maballomo isunganmu lan tumba lan dianggilo. Mebalimi takke buku nakua, tang melo dadingku lan baka disura', tang kasalle garagangku lan tumba lan dianggilo. Ma'kadami tu Puang nakua, na umbamo natiro inanmu lao munai mentamben. Mebalimi takke buku nakua, la male na aku rokko randanna limbong angku sitaranak lombu masakka. La songlo na aku rokko tetukna minanga angku saladan tana madurinding. Angku tang tipodo lolo, angku tang sumpuaka. Anna sumarre-marre loboku, anna ma'ganda-ganda daungku, angku langngan makianakan marapuan, angku kendek mentabianan makamban dio batang ri kalena to ma'rapu tallang. Anna tontong sangkutu banne unnisung sambo kiamboran. Iamoto Puang angki marko sundun mati kalemi to kumua, passakkemi te alang di Bandorara a'pa' bilanganna. Tu la nanai to ma'rapu tallang unnanna pare tallu bulinna pa'tinduanna ke'te' tallu etengna. Anna maringki parenanna inde to ma'rapu tallang anna makamban ianan diong lisu parana. Anna tontong sangkutu banne unnisung sambo kiamboran. Passakkemi bangana te alang iate dennopa namatoto' untulakki tudona alang situru' matotona banga siulang makassana patongkon. Passakkemi luangna te alang iate dennopa natontong siumpu issinna, tu la napake tuo manaman inde to ma'rapu tallang angga to ma'kaponnao lan te tongkonan tanete iate. Passakke dukami salinna te alang iate, dennopa namentu tu apa dipanata dao sali alang iate la umpabu'tu karongkosan kamanamanan, la'biraka dalle ma'banan tama alla tangngana to ma'rapu tallang. Passakke dukami tarampakna te alang iate, pamambelami batangna padang siarsakna tangnga rente. Belanna Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Inde to ma'rapu tallang, to ma'kaponannao lan te tongkonan tanete iate. Ta massambayang. Puang Ambe' sumpu mamase sia liu kaboro'. Kikanassaimo, o Puang, tu pakamasemi lako te to ma'rapu tallang, to ma'kaponannao lan te tongkonan tanete, tongkonanna Puang Toratu sola Lai' Sesa, tu mangka umpabendanni te bate iate. Tanda tasikna to manurun di langi', toding bulawanna losson di Batara. Napolalan manurun di langi', napolambanan losson di bintoen. Iamo digente' tuo dierong sussareanna to bulintong pembokoranna. Marinding mawa' ma'kulambu doti langi'. Tontong diposussarean matoto', dipotangdan mala'bi'na katuoan. Dao te kuli'na padang, dao te lipu sanda kasalle. Iamoto Puang Matua dao tangngana langi'. Iamo Puang samba' batu lalikan dao masuanggana to paonganan. Iamoto Puang passakkemi te bate iate. Pora'mi uai sampindan, pipikmi tana'tak sanggori-gori. Dennopa napopaupa' paraya napoparaya, napolalan passakkena Puang Matua, napolambanan rapak-rapakna to kumombongta. Nalempan lako kita massola nasang, nabolloan barra' langngan te tongkonan tanete, nama'tongka kinande rekke kaisungan di maya-maya. Napomaupa'i to ma'rapu tallang, naporongko'i to ma'kaponan ao', randuk totemo sia tontong sae lakona. Amin. Pakendek mati olo mala'bi'mi Puang tu mintu'na tanda mamasemi to namipalempan lako kami massola nasang. La'biraka to lako to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao' lan te tongkonan tanete iate. Iamoto perangimi tu diona pengkamoyaki ulendui pangandoki doa umat. O Ambe', tontongkomi umbenni kamatotoran sia sumanga', pa'kamaya tu mintu' to miben passanan, ungkambi' taummi lan kombongan sallo'. Anna pana'ta'i tu passanan tengko iato situru' lalan katonganammi. Kumua, anna iatu kombongan sallo' la tontong matinuru' umbangunni tu katuoan mengkaola mati' kalemi sia katuoan naponnoi kasipakaborosan sia lamasean. Kipalaku, o Puang. O Ambe', tontong dukakomi umpakananna'i sia umpatudui tu mintu' to ma'parentaki, randuk dao mai madaona, sae lako lanna te lepongan tondok iate. Kumua anna tontong matinuru' unnayokai to buda situru' kakinaan, anna iatu to buda ma'din umbangunni tu katuoan, naponnoi kamissaran, kasitulungan sia kamarampasan. Kipalaku, o Puang. O Ambe', passakkei tu lalan tu lolo patuoan sia lolo tananan to ma'rapu tallang lan te banua tongkonan iate, anna tontong memba'ka, passakke dukai tu mintu' pengkaranganna, anna tontong nanai umpapayan kamengkaolan mati' olomi, sia pa'kamaya lako padanna rupa tau, sia nanai nenne' untarima silasanna la napotuo, umpangke'komi sia unnalamase padanna tolino. Kipalaku, o Puang. O Ambe', tontongkomi umpasiriai kamasakkean sia kamarampasan tu mintu' taummi lan te lepongan tondok iate, anna tontong ungkaritutui umpasomboi tu katuoan, naponnoi kamissaran sia kasiturusan sia kasitulungan. Passakkai tu mintu' sara' pengkaranganna, dakaran kandena, patuoan tanananna, kumua anna ullendui iannato, tontong natarima dio mai Kamu tu silasanna, la napotuo, tontong mengkaola mati' kalemi, sia unnala mase padanna ma'rupa tau, kipalaku, o Puang. Kita bersyukur bersama Saudara Hendrikus Lembang yang Kau perkenankan merayakan hari ulang tahun yang ke-55 tahun. Juga bersama Oma Maria Theresia Lembang yang Kau perkenankan merayakan hari ulang tahunnya yang ke-92 tahun. Bapa yang Maha Baik, kami bersyukur atas karunia hidup baru yang Kau anugerahkan kepada saudara-saudari kami ini. Kami bersyukur bersama seluruh rumpun keluarga di Tongkonan Tanete Tampo ini. Kami mohon berkat-Mu untuk seluruh hari-hari hidup mereka ke depan ini, juga untuk karya mereka. Semoga damai sejahtera terus Kau curahkan kepada mereka semua, dan Engkau terus dengan penuh kasih setia membimbing mereka ini dalam perjalanan hari hidup mereka ke depan ini. Marilah kita mohon. Iamote, o Puang, tu pangandona tau mengkusorong mati' kalemi, umpotete Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Kita lanjutkan dengan persembahan. Lagu persembahan stensilan nomor 6, kita nyanyikan satu ayat, setelah itu disambung paduan suara dari OMK Stasi Durian. Apa mangka mipa'benga iringanna iamo kamamasean lako Kamu, o Puangki, sanderan nape. Bersyukur kami kepada-Mu atas kasih kemurahan-Mu yang hadir setia selalu. Inilah yang kami miliki, harapan dan niat yang murni. Jadi api cinta sejati, berkarya setulus hati. Terimalah, ya Tuhan, di hatiku persembahan kami buat-Mu. Ubahlah hati yang hancur ini jadi tubuh dan darah yang suci, sumber nadi imani. Bersujud kami di altar-Mu, bersyukur kami kepada-Mu atas kasih kemurahan-Mu yang hadir setia selalu. Inilah yang kami miliki, harapan dan niat yang murni. Jadi api cinta sejati, berkarya setulus hati. Terimalah ya Tuhan di hati-Mu persembahan kami buat-Mu. Ubahlah yang hancur ini jadi tubuh dan darah nan suci, sumber nadi iman insani. Terimalah ya Tuhan di hati-Mu persembahan kami umat-Mu. Ubahlah yang hancur ini jadi tubuh dan darah nan suci, sumber nadi iman insani. Allah Bapa yang kekal dan kuasa, kami menunjukkan persembahan roti dan anggur di altar-Mu yang kudus ini sebagai tanda syukur atas segala kebaikan kemurahan hati-Mu yang telah Kau limpahkan bagi seluruh umat-Mu dan terutama to ma'rapu inde tongkonan Tanete Tampo. Demi Yesus Kristus Putra-Mu Tuhan kami, kini dan sepanjang segala masa. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan, Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal. Sebab meskipun Engkau tidak memerlukan pujian kami, namun ucapan syukur kami kepada-Mu merupakan anugerah-Mu. Sesungguhnya pujian kami tidak menambah apa pun pada-Mu, tetapi berguna bagi keselamatan kami melalui Kristus Tuhan kami. Sebab itu, bersama paduan suara dan para malaikat, kami memuji-Mu dengan penuh sukacita sambil berseru, "Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa. Surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga, diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan, terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darahku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku. Marilah mewartakan misteri iman kita. Setia kami menerima ini, dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan, hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Leo ke-14 dan Uskup kami Fransiskus serta semua rohaniwan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaran Yesus Kristus Putra-Mu. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Semoga damai Tuhan Yesus selalu bersamamu. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Lihatlah Anak Domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudara yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Tuhan, Kau tidak pantas datang kepada saya, tapi bersabdalah saja, maka saya akan Kita menyanyi stensilan nomor 9. Santapan pesiaran, ma'ganang malaeka', roti surgawi, kenyangkanlah yang lapar, puaskan pula jiwa yang rindukan Engkau, yang rindukan. Betapa agunglah kasih Tuhan, Ia rela datang ke dunia, kurbankan diri-Nya di salib untuk tebus dosa manusia. Mari sambut Tuhan dengan hati murni, karena Tuhan sungguh penuh cinta kasih. Bersyukur pada-Nya di siang dan malam, karena Tuhan sungguh baik hati. Berdosa rindu akan air, jiwaku pun rindu akan Allah. Tuhan pemberi hidup yang segar pada orang yang murni hatinya. Mari sambut Tuhan dengan hati murni, karena Tuhan sungguh penuh cinta kasih. Bersyukur pada-Nya di siang dan malam, karena Tuhan sungguh baik hati. Betapa bahagia manusia bila mendapatkan sumber air. Betapa bahagia manusia bila mendapatkan hidup kekal. Mari sambut Tuhan dengan hati murni, karena Tuhan sungguh penuh cinta kasih. Bersyukur pada-Nya di siang dan malam, karena Tuhan sungguh baik hati. Mari sambut Tuhan dengan hati murni. pujian dengan hati yang tulus dan suci. Di atas mezbah-Mu aku berpasrah untuk puji Tuhan dengan kasih setia-Mu, agar imanku tetap teguh. Haleluya. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hati. Ku mau menceritakan segala perbuatan-Mu yang ajaib. Aku mau bermazmur bagi nama-Mu. Ku mau bersukacita, ku mau bersukaria, demi Engkau yang Maha Tinggi. Haleluya. Terpujilah Tuhan. Yang berusia 94 tahun, dan sekali lagi Teresia Lembang yang berusia 92 tahun. Kita mohonkan kekuatan, kebahagiaan, dan sukacita, serta kesehatan melimpah untuk mereka semua. Marilah kita berdoa. Allah Bapa yang kekal dan kuasa, kami bersyukur karena kami telah menikmati santapan Ekaristi ini. Semoga rahmat Ekaristi ini menguatkan kami semua, terutama rumpun keluarga yang sedang bersyukur dan bersukacita pada hari ini. Semoga mereka menjadi saksi-saksi kebaikan-Mu di dalam perjalanan hidup mereka setiap hari. Demi Kristus Putra-Mu, Tuhan kami, kini dan sepanjang segala masa. Mari kita menutup perayaan dengan mohon berkat Tuhan. Tuhan sertamu. Turunlah berkat Tuhan yang melimpah bagi saudara-saudari sekalian, terutama seluruh rumpun keluarga di tempat ini. Mereka yang tidak sempat hadir bersama dalam perayaan ini, khususnya semua kerabat keluarga di mana pun mereka berada, agar dibimbing, diteguhkan oleh berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Sundunmo langngan lolokna, upu'mo langngan pendaunanna tu diona kapemalaranta ullendui perayaan Ekaristia te. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Tang pada ia melona sia mala'bi'na, tu to sangsiuturan. Tang pada ia Naissan sangtondokna. Dirasa banu kalolongan sangka' belong-belonganna tarampak ditonoranni, umpoparandangan aluk mello langi' losson di Batara. Alukna manurun di langi' sangka'na anak muane digaronto' lan te allo totemo lan te kulla' di Rake Lulangan. Hiya, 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 hiya. Sileleko kumalase. Dipakendek-kendek bongana gau', dipatunannang salekona samara disara. Iya, keluarga Payung dimohon supaya segera masuk barisan. Keluarga Payung. Kurre sumanga' lako pastor.